Allah faren ti miskine feti. Kebe a ga telle do kaninga. A ga tini lillahi, i na logoma kine yere. I na logomo filli kine i do ke. I na tamar funce kine yere. I na tamar funce filli kine i do ke. Ken peti miskina. Dullen te ken kerni o. No, kella i lonjuru mbangandini soronga faba. Mais kebe anta maxa a bane, a kompenda biren naxa. Ay taxunu nan tigiti Allah. Iramen ta maxa a ga rondini, ay taxunu nan tigiti Allah. Jin ta maxa a ga wankini, ay taxunu nan tigiti Allah. Yiganden ta maxa a ga yigana, ay taxunu nan tigiti Allah. Aranta limoxo ko sere. Iyo, ku wo tar kumpayini. O mele fi o na sere haju tu yimme wo. Ken ɲani abada. O na tampinten jelginiya. A kuru, a ma ku. Ku beni ga da ko, o ri fo a ɲiŋi da. Ku beni ga da ko, o ri fo a ɲiŋi da. Ti a ma ko. Manne a ga ko. Parce que a ma xawa ko. O kuwan xawa duru xoto wono wana tu. Nanti fulane ya xo kugu dumbo moxo be dulle ɲani. Fulane ga mullintaxunu moxo be kori ɲani. Fulane gan ganta bakka ga telle jama yirame anta ma. Fulane gan boga jangirante. Fulane ke, fulane ke. Wan xaw ken korosi. Allah fare ni ken korosi niya. Sallallahu alayhi wa sallam.